Croeso i'r stream. Heddiw byddwn ni'n parhau gyda taith Super Mario 64. Gobeithio, fi wir yn gobeithio. Mae di cadw'r gêm felly. Mae hwnna'n gret i gwybod. Popeth yn edrych yn oce nawr. Iawn, felly, wnaethon ni'r bit dan ddŵr tro diwetha, a hefyd y lefel eira. So, gawn ni weld os ni'n gallu wneud rhagor. A wnaethon ni curo Bowser hefyd. Sy'n good. Wastad yn syniad dda i curo Bowser. Right. Fi wedi wneud y lefel yma, dwi. So dyna oedd y lefel dan ddŵr. Sut ydy'r hacio mynd? Wel, beth dwi'n wneud nawr yw chwarae fe trwyddo i just gweld iaith a'r text. Fi wedi wneud yr hacio. Wel, dal yn chwilio am actores llais. Fi'n edrych ymlaen i chwarae. Edrych ymlaen. Wel, os ti eisiau ar y Discord, os chi'n just danfon neges private i fi, a na i rannu y gêm gyda ti fel mae ar hyn o bryd. Ond dwi yn chwarae trwyddo fe a wneud man addasiadau. A hefyd, mae croeso i chi cynnig unrhyw newidiadau hefyd. Os chi'n meddwl, actually, mae'r gair yna ddim quite y ffit gorau. Nes i wneud? Fi wedi wneud y bit yma. I'm not quite sure ble. Felly gaf fi gwybod, gafon ni sgwrs am darnau arian coch a ceiniogau coch. Felly be bynnag byddai'n hoffi cael unrhyw adborth. Fi ddim quite sure ble i fynd nawr. Mae fe'n sefyllfa eitha unigryw achos dwi ddim wedi chwarae Super Mario 64 o'r blaen, felly mae'n eitha cyffroes fel yna, ond falle bydd e'n rwystredig i chi gwylio. Fi wedi wneud hwn, ddo. Un munud. Right. So, dwi'n wneud maes brwydr bobom. Mae yna fwy fan'na. Caer Womp by Jolly Roger. Mae yna fwy o sêr yn yr un dan ddŵr. Mae loads ar y maes brwydr bobom. Felly... fel rhywun sy'n newydd i Super Mario 64 yn 2021 mae'n teimlo heb nostalgia glasses. Ti'n gwybod beth? Mae'r nostalgia glasses fi wastad ymlaen. Achos fel arfer fi ond yn chwarae gemau nostalgic i fi'n bersonol. Felly mae fe'n eitha diddorol. A fi nôl i'r thing dŵr na achos mae yna ddoi dwi heb cael to. Right, so... dwi'n joio fe. Dwi wrth fy modd gyda gemau platform. Be ni'n mynd i mynd am nawr? By Jolly Roger. So, yr un dŵr na'i wneud tro yma. Dyma fe fan hyn. Dwi'n credu. Dyma ni. Oedd y stream diwetha wnaethon ni, wnaeth rhywun wneud pwynt teg, mae cerddoriaeth lefelau dŵr fel arfer yn hyfryd. Nhw wastad gyda... Wel, fi ond yn gallu dweud am Donkey Kong Country hefyd. Mae y cerddoriaeth yna mor neis a ymlaciol. So... beth yw'r pethau eraill mae rhaid i fi wneud yn yr un yma? Ond yna, dwi'n dweud fi wedi chwarae
loads o gemau retro, ond fel arfer fi o leia di trio y gemau iconic. Felly mae'n eitha neis i gael bod yn hwyr i'r parti fel bethau a trio'r gêm yma. Dwi wedi ennill y seren yma. So ni ddim yn disgwyl. Dwi'n tybio achos mae'n glas achos dwi wedi ennill e'n barod. So beth yw'r peth nesaf fan hyn i wneud? Mae yna 2 seren arall gallai cael o fan hyn. Dyw'r bocs gwyrdd yna ddim ar gael to. Lle hwn? Cael hwn. So nôl fan hyn. Sydd da ni fan hyn. Rhaid bod yna rhywbeth i wneud gyda'r... ges i fy marnu tro diwetha gan Ciron yn dweud beth wyt ti'n neud yn mynd ar ôl y ser coch. Ond i bach o, wel, beth arall ni fod wneud? Mae rhywbeth fanna, dwi ddim yn gallu cyrraedd to. Fi jyst wedi dod o fanna, dwi? Felly... os chi wedi chwarae'r gêm yma, gaf i gwybod, fi ddim yn meindio os chi'n... be nhw'n cael fe? Backseat gamers. Os gyda chi unrhyw cyngor, gaf i gwybod, achos sim clem be fi'n neud, a bydd yn help. Ond... Mae yna rai gemau lle chi eisiau gweithio popeth allan dy hunan, a rai dim really ots, a mae hwnna'n yr ail categori fi. So ddim byd draw fanna. Oedd rhywbeth i... dyma ni, mae yna bocs fan hyn. A dwi'n gallu neidio lan fan hyn. Come on, na. Dwi'n gallu... Gosh, Dwi'n cofio'r bit yma, mae'n dweud chi'n gallu neidio'r polion a dringo fyny. Come on. Just neidio fyny. A mae rhaid chi neidio o rhyw bwynt. Right. Dyma ni. Right, mynd i fyny fan hyn. Tybed os oes ffordd o neidio i'r polen nesaf. Beth? Sut? So rhywbeth lawr fan hyn. Mae'r thing yna wedi dod allan. Mae'r bwyst fel... A dwi'n gallu mynd mewn nawr. Mae hwnna dod allan. Na, mae'n gael fi mewn. Felly fi'n mynd fyny. Redig allan o anadol. Na. Come on. Please. Oedd hwnna'n agos. Rhaid bod yna rhywbeth i wneud gyda'r... Beth yw hwnna? Nes i edrych fyny pan o'n i'n cyfieithu'r gêm, ond beth yw off top llywedd... Beth yw enw'r
O! Nice. Beth yw'r enw eel yn Gymraeg? Sa'n siŵr. Sa'n cofio. 1, swigen. O, mae'n rhaid ni gael nhw gyd. Na. So dyna'r un cynta. Dyma ni eto. Patrymau, cofio patrymau pawb. So, nid yr un fyna yw e. Na i trio'r un ochr yma. 2. Yr un gwaelod. Please. 3. O, oedd hwnna'n lwcus. Come on, come on, come on. Bant â ni. Yehey. So beth sy'n digwydd nawr? Beth sy'n digwydd? Beth draw fan hyn? Yeah. Okay, mae yna box. Beth sy'n digwydd fe? Uh-oh. Mae dŵr i gyd. Dwi'n mynd allan. Dwi'n gweld nawr. Sy'n neud y grisiau yma. Yr steps yma am ddangos. Okay, draw. Yes! Na. Come on. Oh my gosh. Da'n neud o'n. Yay, dyna ni. Yn well. Oh! Yes! Felly... A gallu rhoi y troslai. So, o bryd i gilydd, ti'n mynd i clywed band o ni! Dwi ddim yn credu... Dwi weld beth sydd â fi ar ôl gyda'r eira. O, mynydd oer. Ydy hwn... yn un dwi'n gallu wneud. Dwi wedi wneud hwn. So beth yw'r un olaf dwi angen wneud? Dwi wedi rasio'r penguin. O na. Fi'n siŵr... Yeah. O na. Wow. Right, y trydydd seren byd eira. Unrhyw un yn gwybod. Unrhyw un. Hapus i gymryd cyngor gan unrhyw un. Oh, come on! Neidio dros yr ochr. Dyna nes i drwy diwetha, oedd e'n safio gymaint o amser. Sa'n gwybod mae fe peth fwyaf diogel i'r penguin, ond i gyd am arbed amser fan hyn. Sŵn yna, Oh, na. Felly rhaid bod yna rhywbeth... O, dwi wedi wneud hwn, ddo. Ie, na i trio just wneud y ras, te. Heb twyllo. Okay, boom. Ewch. Bant â ni. No! Na! Oh my gosh, oedd hwnna mor anlwcus. Mae dy fi'r penguin na.
Byddwn ni byth yn meddwl byddwn ni mor grac dros Penguin. Dwi bach yn nerfus ynglyn â mynd yn rhy gyflym, achos dwi wedi cwmpo off nifer o weithiau. Dwi'n credu, dylen ni wedi ennill tro diwetha. Oedd e just y bit ola na cywirdeb, just aros yn syth. Okay. Oh! Oes na fel break? Gallai gwasgu break? Mae bod na break. Gwasgu... Credu ti'n symud nôl. Right. Yeah. Nôl yw i arafu. Mlaen yw i cyflymu. So ddim break. So wedi aros o flaen e. Ddim methu... Oh! Come on. Come on. Nes ti dorri fy record. Angred ar oedden ni'n gwybod taw ti oedd y gorau. Yep. Nawr ti wedi profi taw ti yw'r cyflymaf. Dwi'n methu gwobrwyo ti fer lawer, cymera'r seren yma yn lle ti'n heithi fe. Yay! Hooray! Gwych. Dyna ni. O'r diwedd. Arbed. Gwych. Okay. Dwi'n mynd i gadlef fanna am heddiw. Felly, diolch am wylio. Gaf fi gwybod, bydde, fel o'n i'n dweud i Comma Bandit, os diddordeb ydych chi chwarae'r fersiwn yma o'r gêm, ymuno gyda'n Discord a jyst anfona neges draw atyn ni a na i rannu fe trwy Google Drive neu rhywbeth fel yna. Felly, diolch am wylio a na i weld chi yn y stream tro nesaf. Diolch, Emrys, Comma Bandit, Eirynnyn fach am sgwrsio hefyd. Gweld chi tan tro nesaf pawb. Iawn, croeso, pob hwyl, ta-ra.